Gollivud yıldızı Ancelina Coli, aktrisa Kim Bessenger ve Mısır qıraliçesi Kleopatra, bu episi qadınlarını bir güzellik sırı birleştire, yani kokos yağıdır. Bu mahsulatnıñ nasıl faydalı hususiyetleri olğanı aqqında tafsilâtlıca bilecekmiz. Mezkür madde yaşarta ve çeşit bakteriya ve ultrafiolet tesirinden qorçalay. Kokos yağınıñ faydası çoqtır ve qullanma usulları da sıñırlenmegen. Bu mahsulattan saçlar içün maska ve dudaqlar içün balzamlarnı azırlaylar. Bundan da ğayrı, bu yağnen bet ve qollarını da yaqmağa faydalıdır, em de vannağa da onı qoşa bileler. Zemaneviy qızlar kokos yağını sıq-sıq makiyajnı sürtmek maqsadınen de qullanalar. Bu mahsulatnı kokos cevizinden yapalar. Onıñ esas qıymetlerinden biri, vitamin, antioksidant ve yağlı ekşiliklerniñ barlığıdır, ayrıca lauron maddesidir. Bu ekşilik gribok, virus ve bakteriyalarnen küreşmege yardım ete. Kokos yağınıñ faydasına bir çoq belli yırcı, model ve Gollivud aktrisalar qıymet kestiler. Bu acayip vastanıñ saçlar, qol ve beti içün olğan mücizeviy tesirini öz üstünde ilk sefer Mısır qıraliçesi Kleopatra sınap baqtı.